Bueno, yo les voy a enseñar sobre una cascada de humo. Para eso vamos a necesitar una botella, un encendedor, tijeras y un pedazo de papel enrollito y agua. El primer paso que vamos a hacer va a ser con la botella. Vamos a hacer un hoyo con tijeras. A ver, vamos a hacer un hoyo por aquí y otro acá abajo. Más o menos. Quitarle la tapa para evitar explosiones. El siguiente paso va a ser echarle el agua. Como por allí. A ver. Y vamos a ponerle un papelito aquí en el hoyo, pero que quede así. Papelito así hecho, así rollito, no así porque así no se va a poder. Ok, así volteando para abajo. Vamos a agarrar el encendedor y le vamos a prender ahí. No se ve muy bien, ¿verdad? Pero a ver. Vamos a tirarlo y así fuera saca.